Nde karai Rolandi, ndépa rehendúne raka'e mba'eichaitépa oñeforma va'ekue la ñande múndo? Ha'e che ningo péicha oñemombe'u va'ekue. La yma jeko ndaipóri akue mba'eve, ndaipóri y, ndaipóri yvy, mba'eve ndaipóri. Ha'e la Ñandejára ombou la Adánpe. Ha'e la Adán ou ramo guare ogueru kóicha peteĩ vosami ipópe, ha'e póky ojepoi la yvýpe. Ha'e Adán oñepyrũ onohẽ peteĩ yvykua nde pypuku opaichagua vícho. Onohẽ konéko, onohẽ kavara, onohẽ tapichi, ha'e ombohéra hína. Upéi ou la Dios hendápe ha he'i chupe mba'e ko reho hína Adán. Mba'eve Dios aha porã ha oho jey. Upéingo la Adán oho opytu'u peteĩ yvyramatagui kakuaa guýpe. Ha'e upéinte sapy'a osẽ ko'ã ñande kotilla pa'ũ ñande kuimba'évango oime voi ofalta ñandéve. Osẽ peteĩ kuñakaĩ. Ha'e la Adán oporandu ichupe, Ndéiko máva ne kuñataĩ? he'i chupe. Ha osẽ he'i chupe, Che che réra Eva, ha che mbou Dios ñanohẽ hag̃ua la vícho. Ha'e Adán onohẽ lo vícho kuimba'éva, ha'e Eva lo vícho kuñáva. Ha upéicha ojehóva hína. Upéinte ndajeko peteĩ ka'aruetépe la yvyramata kakuaa guýpe oĩ hína la Adán ha'e la Eva. Opío. Ha'e ho'ysã oipeju lénte ládo la yvytu. Ha upépe ñande koraka'e la Adán ojejopy la Évare. Ha'e osẽ he'i chupe la Eva, Péro mba'éiko Adán la ojehúva ndéve? Mba'eve che ro'yetereíntengo, he'i chupe. Ha upépe jekoraka'e la opena ypy hese, ha upe guie ñañepyrũ ñañemuña. Ha upéi ou va'ekue la Dios oporandu la Adánpe mba'éiko Adán la rejapo va'ekue. Mba'eve che ro'yetereíntengo, he'i. Ko'ápe ko'ág̃a ndaipe'ami orehegui Dios, ha he'i akue ichupekuéra, Pemuña umi vícho penohẽva ha pe'u, térã umi yva osẽva, ha'e upéicha ojapo ypy akue hikuái. Péro el día de mañana jahava'erã a la cadencia, ha upéicha jaha ko'ág̃a, ha upépe opa.